billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qalal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa yusannu tartibuhu ail faiti fayuqdas subhu qabla dhuhri wa hakadha. Wa taqdimuhu ala hadiratin la yakhafu fautaha in fata bi uzrin wa in khasyiya fauta jama'atiha alal mu'tamadi. Wa idza fata bila uzrin fayajibu taqdimuhu alaiha. Dan disunatkan akan tertibnya fait, sembahyang yang luput, maka dikadakan akan sembahyang suboh sigohlom kada sembahyang luhô, dan seterusnya. Sunat di ateueh geutanyoe takada sembahyang nyang tinggai nyan seucara meuteurtib. Meunyoe bak surah tateukeudi geutanyoe tinggai sembahyang luhô dan sembahyang asa, nyan sunat takada phon sembahyang luhô, lheueh nyan barô sembahyang asa. Wa taqdimuhu ala hadiratin la yakhafu fautaha. Dan disunatkan akan peuawainya sembahyang nyang luput di ateueh sembahyang nyang hadir, yang tidak takut ianya seseorang akan luputnya sembahyang yang hadir. Syarat jika luput ianya sembahyang dengan sebab uzur, sekalipun ditakut ia seseorang akan luput jamaahnya sembahyang hadir, dasar di ateueh pendapat yang muktamad. Sunat lom lé geutanyoe tapeuawai sembahyang kada di ateueh sembahyang watée. Apabila hana tatakot keu luput sembahyang watée, sunat tapeuawai sembahyang kada nyang tinggai jih deungon sabab udhur di ateueh sembahyang watée, apabila hana tatakot keu luput sembahyang watée. Walaupun tatakot keu luput jamaah, dasar di ateueh pendapat nyang muktamad. Tinggai sembahyang Maghrib deungon sabab udhur, nyan sunat tapeuawai kada sembahyang Maghrib di ateueh sembahyang Isya nyang dalam watée. Apabila hana tatakot gara-gara tapeuawai kada sembahyang Maghrib luput sembahyang Isya. Nyan meunyoe hana tatakot meunan, sunat tapeuawai kada sembahyang Maghrib. Kada sembahyang Maghrib ilée, nyan barô sembahyang watée Isya. Sunat tapeuawai nyan walaupun tatakot keu luput jamaah sembahyang Isya, dasar di ateueh pendapat nyang muktamad. Gara-gara tapeuawai kada sembahyang Maghrib, hana meurumpok jamaah sembahyang Isya. Hana meurumpok jamaah sembahyang Isya, ka hana. Nyang sunat peuawai kada ilée. Wa idza fata bila udhrin fayajibu taqdimuhu alaiha. Dan apabila luput ianya sembahyang dengan tidak ada uzur, maka wajiblah peuawainya kada sembahyang nyang luput di ateuehnya sembahyang nyang hadir. Meunyoe tinggai sembahyang Maghrib geutanyoe tanpa uzur, nyan wajib peuawai kada Maghrib di ateueh sembahyang Isya. Amma idza khafa fautal hadirati bi ay yaqa'a ba'duha wa in qalla kharijal waqti, fayalzamuhul bad'u biha. Adapun apabila takut ianya seseorang akan luput sembahyang yang hadir, dalam arti dengan bahwa jatuhlah sebahagiannya sembahyang yang hadir, sekalipun sedikit, keluar waktu, maka lazim akan dianya seseorang oleh memulai dengannya sembahyang yang hadir. Syarat bunoe likot, sunat tapeuawai apabila hana takot luput sembahyang hadir. Meunyoe tatakot luput sembahyang hadir, makna luput inoe, iteubiet sembahyang nyang hadir, walaupun bacut u luwa watée. Nyan meunyoe tatakot meunan, wajéb tamulai deungon sembahyang hadir. Sama deungon makna hana tatakot luput, hana tatakot iteubiet sembahyang hadir u luwa watée walau bacut. Meunyoe tatakot iteubiet, lazem di ateueh geutanyoe tamulai deungon seumayang nyang hadir. Lheueh seumbahyang watée, baru takada seumbahyang nyang tinggai. Wa yajibu taqdimu ma fata bi ghairi uzrin ala ma fata bi uzrin. Dan wajiblah mendahulukan sembahyang yang luput dengan tidak ada uzur di atas sembahyang yang luput dengan sebab uzur. Wajéb peuawai kada seumbahyang nyang tinggai tanpa uzur di ateueh seumbahyang nyang tinggai deungon seubab uzur. Wa in faqadat tartibu, sekalipun tidak adalah tertib. Seumbahyang nyang tinggai deungon seubab uzur, Isya miseue. Seumbahyang Maghrib tinggai deungon seubab uzur. Nyan até takada, wajéb takada seumbahyang Isya phon. Oh, hana lé meuteurtib? Ka hana teurtib. Pakon? Li'annahu sunnatun wal bidaru wajibun. Karena bahwa sungguhnya tertib itu sunat dan bermula bersegera itu wajib. Karena seumbahyang Isya bunoe tinggai tanpa uzur, nyan wajéb di ateueh geutanyoe segera kada. Adapun tertib kada, nyan huköm jih sunat. Antara sunat deungon wajéb, nyan mukaddam wajéb, mesti didahulukan nyang wajéb. Wa yundabu ta'khirur rawatibi 'alal fawaid bi uzrin. Dan disunatkan akan mentakhirkan sembahyang sunat rawatib daripada sembahyang yang luput dengan sebab uzur. Sunat tapeuteulat sembahyang sunat rawatib daripada kada sembahyang yang tinggai dengan sebab uzur. Kada sembahyang ilée, lheueh nyan baru taseumbahyang sunat rawatib. Nyan sunat meunan. Wa yajibu ta'khiruha 'alal fawaiti bi ghairi udhrin. Dan wajiblah peuteulatnya sembahyang sunat rawatib daripada sembahyang yang tinggai dengan tidak ada uzur. Ya, meunyoe sembahyang nyang tinggai nyan tanpa uzur, nyan kon sunat tapeuteulat sembahyang rawatib, tetapi wajib huköm jih. Wajib kada sembahyang ilée, lheueh nyan baru sembahyang sunat rawatib. Wa yu'maru zu siban zakarun wa unsa mumayyizun bi an sara ya'kulu wa yasyrubu wa yastanji wahdahu. Ay yajibu ala kullin min abawaihi wa in ala, summal wasi, wa ala malikir raqiqi ay ya'murahu biha, ay salati, walau qadaan, wa bi jami'i syurutiha, li sab'in, ay ba'da sab'in minas sinina, ay inda tamamiha, wa in mayyaza qablaha. Wa yanbaghi ma'a sighatil amri tahdidu. Wa yudrabu darban ghaira mubarrihin wujuban mimman zukira alaiha ay ala tarkiha, walau qadaan au tarki syartin min syurutiha, li 20, ay ba'da istikmaliha, li hadisis sahih, murrus sabiya bis salah idza balagha sab'a sinina, wa idza balagha 10 sinina fadribuhu alaiha, ka saumin ataqahu. Dan diperintahkan akan kanak-kanak, laki-laki atau perempuan yang mumayyiz, dengan bahwa jadi ianya kanak-kanak itu yang makan dan minum ia dan istinja ia hal keadaan sendirinya. Artinya, wajib di atas tiap-tiap daripada dua ibu bapaknya, sekalipun ke atas, kemudian wasi, dan di ateueh pemilik budak. Oleh bahwa memerintah ianya tiap-tiap akan dianya kanak-kanak dengannya sembahyang, walau ada yang sembahyang itu qada, dan dengan sekalian syarat-syaratnya sembahyang. Karena tujuh, artinya sesudah tujuh daripada segala tahun, artinya ketika sempurnanya 7 tahun, sekalipun mumayyiz ia sebelumnya 7 tahun. Dan sepatutlah beserta lafai perintah oleh deuet. Dan dipukulkan akan dianya kanak-kanak yang mumayyiz akan sebagai pukulan yang tidak melukai, hal keadaan wajib daripada orang yang telah disebutkan, di atas tinggalnya sembahyang. Walau adanya sembahyang itu qada, atau di ateueh tinggai satu syarat daripada segala syarat-syaratnya sembahyang karena 10 tahun. Artinya sesudah sempurnanya 10 tahun. Karena hadis yang sahih, peue hadis yang sahih, "Murus sabiya, perintahkan olehmu akan kanak-kanak dengan sembahyang apabila sampai ia akan 7 tahun. Dan apabila sampai ia akan 10 tahun, maka pukul olehmu akan dia kanak-kanak di atasnya sembahyang. Seperti puasa yang sanggup ia kanak-kanak akan dianya puasa." Wajéb di ateueh dua ibu bapak, kemudian ureuëng nyang meuneurima wasiat, kemudian said ureuëng po lamiet, geupeurintah aneuëk miet nyang ka meumayét untuk dilakukan sembahyang apabila umu jih ka sempurna 7 thon. Dan wajéb geupoh aneuëk miet nyang ka meumayét nyan apabila ditinggalkan sembahyang. Walau sembahyang nyan sembahyang qada. Iéh malam jaga ipoh 8 beungoh. Hana ireumpok seumayang suboh. Wajéb di ateueh geutanyoe tapeurintah jih untuk qada seumayang suboh. Bila han item qada, nyan meunyoe ka umu jih 10 thon, ka geuyue poh. Poh, poh peulajaran. Kon poh nyang jeuet keu luka. Makna meumayét, aneuëk miet nyang ka jeuet makan minum keudroe. Irah iék, irah ék ka jeuet keudroe. Nyan meumayét geukheun. Apabila aneuëk miet nyang ka mampu makan minum istinja dengan sendirinya, bila umu jih ka sempurna 7 thon, nyan wajéb di ateueh dua ibu bapak jih untuk geupeurintah jih beudilakukan sembahyang. Walau sembahyang nyan qada, dan beudilakukan sembahyang deungon seukalian syarat-syarat sahnya sembahyang. Wajéb peurintah di ateueh ureuëng chik jih. Nyan até tapeurintah nyan beumeudhôt bacut. Beuna indikasi keudhôt. Keumudian bila aneuëk miet nyan ka meumayét, ka geunab umu jih 10 thon, nyan bila han item seumayang, wajéb poh. Dalil jih, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis nyang sahih, neupeurintah lé Nabi bak geutanyoe umat, agar lé geutanyoe seulaku ureuëng chik tapeurintah aneuëk geutanyoe nyang ka 7 thon supaya beudiseumbahyang, dan wajéb di ateueh geutanyoe ureuëng chik tapoh aneuëk miet nyan apabila umu jih 10 thon bila ditinggalkan seumbahyang. Saban cit deungon puasa. Puasa, takalon aneuëk miet nyang ka meumayét nyan umu jih 7 thon, ka sanggob dipuasa. Nyan wajéb di ateueh geutanyoe tapeurintah bak jih untuk berpuasa. Bila umu jih ka 10 thon han item puasa, wajéb poh. Fa innahu yu'maru bihi li sab'in wa yudrabu alaihi li 20. Ya, maka sesungguhnya kanak-kanak itu diperintahkan akannya kanak-kanak dengannya puasa karena 7 tahun, dan dipukulkan akannya kanak-kanak di atasnya tinggal puasa karena 10 tahun. Kassalati, sama-sama seperti sembahyang. Jadi inti jih meunoe, ubena keuwajiban wajéb lé geutanyoe tapeurintah bak aneuëk geutanyoe nyang ka trok umu jih 7 thon, dan wajéb tapoh jih apabila umu jih ka sempurna 10 thon, teutapi han jitem lakukan keuwajiban-keuwajiban tersebut. Nyan meunyoe hana tayue desya geutanyoe, meunyoe tayue na pahala. Meunan cit han tapoh beudesya, meunyoe tapoh nyan geutanyoe neubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Peureulée taingat, poh nyan adalah poh peulajaran, bék poh nyang jeuet keu luka atau nyang jeuet keu peudeh jih. Wa hikmatu dzalika tamrinu alal ibadah, liyata'awwadaha, fala yatrukuha. Dan bermula hikmah demikian, perintah dan poh nyan adalah tamrin di ateueh ibadat, supaya bahwa dimeuadat ianya kanak-kanak akan dianya ibadat, maka han itinggai ianya kanak-kanak akan dianya ibadat. Jadi hikmah daripada perintah Nabi, ya, adalah untuk tatamrin, untuk tacoba-coba aneuk miet nyan untuk melakukan ibadat. Gohlom wajéb jih seumayang. Walaupun umu jih ka 30 thon, ya, meunyo aneuk miet agam nyan gohlom balek umu 30 thon, hana wajéb lé seumayang. Tapi neupeurintah Nabi untuk seumayang sampai neupeurintah Nabi untuk poh. Peue teuma hikmah jih? Mangat ibadat, peubuet ibadat watée rayeuk. Meunyoe ka jeuet keu adat, nyan han lé ditinggai-tinggai ibadat. Sabab atra nyang ka biasa nyan jeuet keu adat. Atra nyang ka jeuet keu adat nyan, nyan ka puih ditinggalkan. Lagée biasa geutanyoe deungoe-deungoe pepatah, "Al-awwalu qad tubi'at." Nyang peurtama-tama nyan teukadang-kadang jeuet keu tabiat. Keu lé ureuëng Aceh, "Awwalu kutubi'at," ban lazem meunan mangat. Ka jeuet keu tabiat, nyan han lé tinggai. Meunyoe atra ka lazem, nyan cit ka mangat. Nyan hikmah daripada peurintah Nabi. Wa bahasal Azra'iyu fi qinnin saghirin kafirin nataqa bisyahadataini annahu yu'maru nadban bis-shalati was-shaumi. Yahissu alaihima min ghairi darbin liya'lifal khaira ba'da bulughihi. Wa in abal qiyasu dzalika intaha. Dan neubahas oleh Azra'i pada budak yang kecil, yang kafir, yang telah bertutur dengan dua kalimah syahadat akan bahwa sungguhnya budak yang kecil itu diperintahkan akan dianya budak, hal keadaan sunat dengan sembahyang dan puasa, yang dibangkit ianya seseorang di atas keduanya, sembahyang dan puasa, daripada tidak dipukul, supaya bahwa terbiasa ia akan kebaikan sesudah baleknya si budak, sekalipun tegah oleh kias akan yang demikian. Intaha, habéh pembahasan Azra'i. Jadi menyangkut dengan lamiet nyang ubeuet. Lamiet ubeuet nyang kafé. Arti jih keuturonan kafé jih. Tapi ka peureunah diucapkan dua boh kalimah syahadat. Nyan pada lamiet nyan neubahas lé Azra'i, sunat tayue seumayang, tayue puasa. Tadorong jih untuk seumayang, untuk puasa. Tapi bék poh-poh. Hikmah jih, supaya óh watée balek nyan lamiet nyan teungoh, imeujinak-jinak, teubiasa jih deungon keubaikan. Sekalipun meunyoe takalon huköm nyang leubeh cocok deungon kias, hana sunat tapeurintah budak nyang kafé, walaupun ka lheueh jimeututoe deungon dua boh kalimah syahadah. Wa yajibu aidan ala man marra nahyuhu anil muharramati wa ta'limuhul wajibati wa nahwiha min sa'iris syara'i dhahirati, walau sunnatan kasiwakin, wa amrihi bidzalika, wa la yantahi wujubu ma marra ala man marra illa bi bulughihi rasyidan. Dan wajib pula di ateueh siman nyang telah lalu nyan oleh thamnya kanak-kanak, oleh larangnya kanak-kanak daripada segala yang diharamkan. Lagée wajéb geupeurintah bak sigala keuwajéban, meunan wajéb talarang aneuëk miet daripada sigala buet-buet nyang hareuem. Hikmah jih lagée bunoe cit, supaya mangat meuadat ditinggai buet nyang hareuem nyan watée jih ka balek. Lheueh nyan wajéb lom ta'limuhul wajibati, oleh peurunoenya kanak-kanak akan segala yang wajib, wa nahwaha, dan seumpamanya yang wajib, min sairis syara'i dhahirati, daripada segala syariat-syariat yang zahir, walau sunat. Wajéb di ateueh dua ibu bapak geupeurunoe aneuëk umu 7 thon terhadap segala sesuatu buet-buet nyang wajéb. Ubena buet-buet nyang wajéb, nyan wajéb geupeurunoe lé mak atau lé ayah terhadap aneuëk geuhnyan nyang ka mumayit, umu jih ka sempurna 7 thon. Meunan cit syariat-syariat nyang dikerjakan lé anggota nyang lahé, kon syariat nyang dilakukan lé até. Walaupun syariat nyan sunat, Lagée contoh beursigi, meuseugoe, seukat igoe. Nyan huköm jih sunat. Wajéb geupeurunoe cit. Wa amruhu bidzalika, dan wajéb peurintahnya kanak-kanak dengan demikian tiap-tiap. Wajéb peurunoe, alian wajéb peurintah. Wala yantahi wujubu ma marra ala man marra illa bi bulughihi rasyidan. Dan tidak berpenghabisanlah kewajiban barang yang telah berlalu di ateueh orang yang telah disebutkan kecuali dengan baleknya kanak-kanak, hal kadang kanak-kanak itu yang rasyid. Hana habéh kewajiban peurintah seumayang, peurintah puasa, peurunoe atra nyang wajéb keupada aneuëk miet nyang ka geunab umu 7 thon bunoe, keucuali barô habéh keuwajéban nyan apabila jih ka balek. Jih ka balek, jih ka rasyid, ka jitu'oh peulihara agama, ka jitu'oh peulihara hareuta. Nyan watée nyan barô leupas tanggong jaweueb ureuëng chik. Meunyoe gohlom balek, nyan sabe-sabe keuwajéban di ateueh ureuëng chik, peurintah. Wa ujratu ta'limihi zalika kal Qur'ani wal adabi fi malihi, summa ala abihi, summa ala ummihi. Dan bermula engkoh peurunoenya kanak-kanak akan yang demikian, seperti Quran dan adab, itu pada hartanya kanak-kanak, kemudian di atas bapaknya kanak-kanak, kemudian di atas ibunya kanak-kanak. Tateukeudi até tapeurunoe tanyoe ayah hanjeuet teuh tapeurunoe atra-atra nyang wajéb keu aneuëk teuh. Nyan berarti wajéb tayue peurunoe bak gob. Meunyoe gob nyan ilakée engkoh, wajéb bayeue engkoh. Pat tacok engkoh, bak hareuta droe aneuëk miet meunyoe na. Teukeudi aneuëk miet na hareuta. Cara na hareuta macam-macam tu. Bak ijak bak nek, ka geujok méuh lé nek itu manyang. Geupuwoe keubeue saboh. Ka na hareuta. Nyan ka keucok hareuta nyan, nyan jok keu engkoh tukang peurunoe. Meunyoe aneuëk miet nyan hana hareuta, nyan engkoh nyan geucok bak hareuta ayah. Meunyoe ayah hana hareuta, cok hareuta nyan di ateueh mak jih. Engkoh nyan wajéb peuna lé mak, meunyoe hana bak ayah. Jadi, peurtama sekali bak hareuta droe. Hana hareuta droe, ka keuh bak mak, bak ayah. Hana bak ayah, barô bak mak. Nyoe bak mak pih hana ti, bak droe hana, bak ayah hana. Ha, teuoh lé ayah meunan. Nyoe biet-biet hana, ka keuh bak nanggroe keudeh. Koh peurunoe aneuëk geutanyoe lakée keudeh bak nanggroe. Peulom inoe peundidikan ka abéh gratis tu. Nyan ban. Tambihun. Zakaras sam'ani fi zaujatin saghiratin zati abawaihi anna wujuba ma marra alaihima faz zauji wa qadiyatuhu wujubu darbiha wa bihi walau fil kabirati sarraha Jamalul Islam Al-Bazri. Qala syaikhuna wa huwa dhahirun illam yakhsha nusyuzan. Wa atlaqat Darkasyiyun nadbah. Neuseubut oleh Sam'ani pada istri yang kecil yang mempunyai dua ibu bapak. Putra neuseubut bahwa sungguh wajib barang yang telah disebutkan itu sabit di ateueh keduanya dua ibu bapak. Neupeugah lé Sam'ani, peurumoh nyang céb, nyang mantong mak dan ayah, keuwajéban nyang ka lheueh peugah likot, wajéb peurintah seumayang, wajéb poh, wajéb peurunoe nyang wajéb. Ya, wajéb peurunoe syariat-syariat nyang lahé, nyan keuwajéban nyan banmandum di ateueh mak dan ayah. Lheueh nyan, fazauji, maka di ateueh lakoe. Meunyoe hana mak, hana ayah lé, ka keuh keuwajéban nyan di ateueh lakoe. Jadi dalam Islam, lam syariat Islam, na istilah nyang peurumoh céb. Kiban peurumoh céb, peurumoh céb aju. Umu 7 thon ka geupeunikah. Nyan tika peunikah ka jeuet peurumoh gob. Man tatanyong idéh, kiban cara man tapeukawen nyan aneuk miet umu 7 thon, tapeue gohlom jeuet. Hana jeuet teumeurah lom, hana jeuet magun, teupeu-teupeu hana jeuet. Memang tujuan meukawen kon teumeurah-teumeurah, kon magun-magun. Nan teuh ureuëng kadang ya, meunyoe teulat geumeunikah, nyan takot meunikah lé gob, meunikah ju umu 7 thon. Lheueh meunikah, inan i rumoh keudroe. Lagée ureuëng bloe honda, lheueh bloe honda keubah lam gudang. Nyan syariat nyan. Walaupun bak huköm uroe nyoe, apabila sidroe ayah geupeukawen aneuëk di bawah umu, umu nyang maksud nyang di bawah nyan di bawah 18 thon, nyan ayah nyan akan payah tamong peunjara. Nyan keu huköm Islam, ya. Ya, huköm Islam jeuet peukawen aneuëk miet nyang céh. Nyang ma huköm nyang kana peue huköm, hai meunyoe ka kon huköm Islam, huköm ureuëng keupeue keudroe. Huköm manusia takheun, manusia Islam jeuet, huköm manusia kafé pih jeuet. Nyang jeulaih atra nyan bertentangan dengan Islam. Hal nyan dalam Islam nyan calon istri nyan na dua macam. Na istilah deungon bikir, na istilah deungon saib. Gadis perawan dan janda. Meunyoe gadis nyan mantong perawan, nyan jeuet geupeunikah lé ureuëng chik nyang payah geulakée idin. Meunyoe gadis nyan ka tuha, nyan pulang keudroe. Keunan trok linto geupeugah lé yah bak gadis nyang ka tuha nyan, meuhai na gadis ka tuha, gadis ka lheueh meukawen tiga, cere lakoe atau ka maté lakoe. Nyan trok linto jih geutanyong bak droe, kah na trok linto. Bapak pulan bin pulen, peue ka tem, nyan urusan droe. Arti jih peue, meunyoe ureuëng inong ka lheueh meukawen tiga, nyan mungken jih ka jeuet pimpin droe, ka jitu'oh kuasai droe, ka na peungalaman jih. Maka geuseurahkan keu jih lé agama. Tapi meunyoe aneuëk miet nyang gohlom peureunah meukawen, nyang gohlom na peungalaman jih, nyan urusan ureuëng chik. Jadi, nyan syariat Islam meunan tateupeue. Bék tapike geutanyoe sagai nyan, tipeugah bak buku nyan harus umu 18 thon meukawen, u nyan hana jeuet meukawen, bék tapike nyan syariat Islam. Kon nyan syariat Aceh atau syariat Indonesia atau syariat-syariat donya nyan. Nyang syariat Islam, pajan nyang taneuk peukawen jeuet. Walaupun habéh bak tapeugah simeunang bacut, bék bangai trok keunan pih geutanyoe. Wa qadiyatuhu wujubu darbiha wa bihi, dan bermula kehendakinya haba sam'ani, itu wajéb pohnya istri yang kecil. Wa bihi walau fil kabirati, sarraha Jamalul Islam Al-Bazri. Dan dengannya wajéb poh walau pada istri yang besar, yang dewasa, geutasreh oleh Jamalul Islam Al-Bazri. Jadi, watée geupeugah lé Sam'ani bak peurumoh nyang ubit bunoe nyang mantong dua bapak, segala kewajiban ilikot berlaku di ateueh mak dan ayah, kemudian lheueh nyan barô berlaku di ateueh lakoe, muphom jih peue? Poh wajéb cit. Sebagaimana wajéb geupeurintah, apabila jih umu ka geuneunab 7 thon, meunan cit wajéb geupoh apabila umu jih ka sempurna 10 thon. Meunyoe Jamalul Islam, cit geutasreh, wajéb poh walau bak peurumoh nyang rayeuk. Kon seukeudar dikehendaki oleh haba, teutapi sareh geupeugah lé Jamalul Islam, wajéb poh. Nan ilée, untuk sementara geutanyoe padai ot noe. Terima kasih kepada para pendengar yang dirahmati Allah terhadap perhatian yang telah diberikan. Mudah-mudahan deungoe geutanyoe pengajian bak Radio Yadara FM nyoe saban lagée taduek dalam majlis taklim berhadapan dengan guru geutanyoe, beuneubi pahala keu geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala, saban lagée tapeumeurdeka 100 boh lamiet, atau saban lagée tameuseudeukah 100 boh unta. Mudah-mudahan keikhlasan geubi pahala geutanyoe lé Allah dan bisa tamanfaatkan ilmu nyoe dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe. Terima kasih. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.